Khe ongmo chini dopha wo lachima asuh no ong ha. Himba bo joto ongmo ni yarung no pho sitsa le uaingsouh ni nang ou. Tipra Motha ni gunda mafia rao TPF ni supporters rao no butouh skang khe ya ong khe, bo situation phai ya ong kha mo. Tipra party ni gundagiri khe ya ong khe, bubagra pho phai ye sorry saing ya youh kha mo. Daka daki pho ong ya youh kha mo. Bini dol khasi ya ongmo bai se bubagra ma phai jao, muhtoi ma krai jao. So, chung proja rao pho bchilai yag nai nang ou. Bono tui ye hor chung thing bol stao sing tong haing sing khe, hor le tre no chung nai. Are ong mi, jang pho jang pho khoma rilai ye tong kchang tuibi yag nai saohthaihlai na. Joto no. PK madam, tini Tiprasa dopha wo achai ya haing khe, tre alka dopha wo achai mi haing khe, tini yo bung bsa jora wo man sonman mai kha mo, bsa jora wo bung no leadership wo respect ri yag kha mo. Himba tini Tiprasa dopha wo achai ye, Tiprasa dopha ni birman no, Tiprasa dopha ni khaukchuimo no permanent solution khe nai ni panda wo being horao ya, pocha no ho ye hing ye tongmo zaga wo se tini yo bini putla no sao ye se bodei khe yagmo rao bari khe bkha wo muhtoi krai ou. Bodei khe ye tre dopha ni zaga wo Iron Lady are ya khe ba fighter achai haing sing khe being le abo no brekhe surokha khe nai, brekhe protection khe nai, abo no se being ni dopha le saohthaih ou. Himba chini dopha, Tiprasa dopha ni bsing yo khe je Iron Lady, je fighter ong ye bahchanai, being pocha horao ya no ho ye hingnai, abo no se ulta dhama chapa rilai ye, dui tinta tir saraolai ye, kbangma dhama chapa rilai ye tong ou. Aro ni bsing yo no tini yo chini dopha ni houhgra zagra sinai nuhnai hoda somaj no tui ye tongnai rao ni bsing yo bo asol real gotona no kaham khe mchi ya mani social media wo viral khe yag ye, kaugboino kphohri ye, kauphi no viral khe yagmo bai no gbangma brouh bodei khe ye TPF ni sahka wo gbangma hamya comment khe ha, gbangma hamya kau sakhouhmo khna ha. Keha kau tongmo dei no, gboi samung tang thing yo dukho mai ou. Tini yo mchi doh ye pho mchi ya ongnai rao gbangma tong ou. PK madam no khamre nang ye bo samung tangnai rao. PK madam no khamre nang ye se bo taoh wo je samung raisamo tang ye tong ou. Keha kau aro no sathai klái ou. Chini nation leader se, chini leader se, je brouh poito khe ye tong ou, je brouh onugami rao, asuh gbangma hazar hazar, thousands thousands, Patal Koina Jamatia no Miss PK madam hing ye brom ri ye, respect ri ye, akhe security ri ye, protection khe ye toingmo. Abo no se tini yo saoh nang ya khe ye putla rao sao ye lachimai ri yag khe, soijo khe ni bari rao ou. Himba are pho tini yo PK madam ni mkhu bai thanng bai, gbor rao bai gbahlai khe sasaoh no dera ou. Gbor bai gbahlai khe sasaoh pho no pho no gbor hing yag nai. Abo ong mi, tini yo chung hamya no mchem ni hing khe kaham bai se mchem yag nai nang nai. Are hing ye bini mkhu bai sakhlai tong yagmo tongmo ni baoh ye se, akhe discipline no maintain khemo ni baoh ye se, bini kau no accept khemo ni baoh ye se, tini yo TPF rao yak tuisa ya khou. Tong ou TPF ni thing yo pho kroi hing ya. Chaya khalaumai ya tongnai. Joto zaga se tongnai bo le. Himba are pho, joto suh ongphi ye tong pho, TPF rao ni thing yo je madam ni khukphang mai ya ha ni jora wo jeba samung pho no khe ya. Jeba samung pho no yapri ri ya. Abo dei khe ye tini yo respectfully, disciplinedly je Motha chole ye tongmo, abo Motha no naimai ya, abo mthoh no naimai ya khe se tini yo gbangma rajnitik party ni deing yo, gbangma NGOs ni deing yo, tini yo dhama chapa rilai ye tong ou. Are mi ro wo no chung srai srai khe mchih nai nang nai. Je brouh no sasunoi muha suh khe ya khe, je brouh no ang aini mkoih phnuhnaiha se, aini lama pot founder sei hing ye ang hingmo brouhha no jodi yo are khe khe yag haing sing khe, ang pho no kha nang ou. Thik no, abo dei no bubagra no dongsoih baohsoih sasunoi ong ha. Himba bubagra arphuh wo je phai phuh wo brouh rao joto aggressive onglaimo ni jora. Joto bkha wo ma hinai, bodei khe ye tong ye tongmo ni jora. Kma mi hing khe gari aina chrao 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 bukhrih tongmo, gari rao thoi pho si ya, thang pho si ya, driver rao khaih brumlai ye, bodei khe ye tui ye, ma do gari souhphai droi. Abo ni jora wo se bung pho atkasa, tini yo keha pho sisao ya kho, atkasa se grong hahphai ou hing khe. Abo bu bini uklau wo da koirom koirom naima rao tui ye, latha ktokto naima rao tui ye se phai ou hing khe. Obossoi ta hahkho di ma hing nai. Atorok kha ni bo ye. Bung hah haing khe abo dol rao chrung hah tha khe le. Abo dei khe ye analysis khe ye chinta bhabna chung khe nai nang ou. Tini souhphai ya pho Tiprasa rao one sided. Emon ki social media chung kaham khe nuh ou. Je TPF ni brouh no bu ye tong yag phuh wo, mobile rao seihla tong yag phuh wo, tini yo social media rao uposthit tong ou. Kaham khe chung si ou uposthit tong ou. Abo time wo se tini yo brao abo no coverage khe ya. Abo no coverage khe ya. Hing khe social media rao se jodi constitution ni under wo third pillar ong ye tong hai sing khe, tini yo abo rao se bodei khe ye one sided gboi no kphoh ye, phohri ye, kau sa ye tong hai sing khe, tini yo abo social media rao no bisas chánaima, are khe ba brang ni upor wo faithfully ong naima ni bkha de tong no kwrwi. Abo ong mi takhu rao mkhu rao phai di, chung taohsa kthu khe uaingsouh ye nai na, taohsa kthu khe chung chounglai ye nai na. Paithaoh wo keha kau sa ni mchu ou. Chung dopha bai dopha ni bsing yo, emon ki being bai phung thou, je salaimaimo jora, je policy khemaimo jora, janja ni policy, janja ni ideology no se chung bujai yag nai, sa yag nai. Himba kau bai khebu samai ya, latha da yak bai suh ye khemo bai mungha pho chini profit kroi. Aro ni bsing yo se chung nuhmo le Tiprasa bai Tiprasa saoh ni bsing saoh wo se bodei khe ye samung tang yagmo nuh ha. Are ong mi ang sa ni mchu ou, tini yo PK madam bai bubagra brang sosihlai ye, bulai ye de tong. Chung joto kaham khe nuh ye tong, si ye tong. Nang mi khe jora jora wo phone pho kau salai ou. Nang mi khe jora jora wo ma pho malai ou. Biplab Deb bai Manik Sarkar bulai ye de tong. Nang mi khe jora jora ma pho malai ou. Nang mi khe jora jora kau ma pho salai ou. Party juda juda ongmai ou. Nouhkhong juda juda ongmai ou. Himba are ong pho, abo nouhkhong bai abo tre keha nouhkhong bulai tongnai abo de samung. Are mi tini yo chung proja ongnai rao asuh butua ong khe le ong ya. Tini yo PK madam bai bubagra bu no bulai ya kho, neta bai neta bulai ya kho. Do, neta no chung chaya chaya chung hingphi kha. Neta bai neta le mko tini jora wo bulaimo se nuh ya kho. Manik Sarkar Biplab pho bulaimo nuh ya kho. Taoh wo romdi ro, IPFT ni bai Tipra ni pho neta bai neta le bulaimo nuh ya kho. Taoh TPF ni pho PK madam bai bubagra bulaimo nuh ya kho. Hing khe nung ang public, nung ang jonota le tma ni bo ye bulai nai nangphi? Neta bai neta se bulai ya hing khe ba, tma ni chung ro para khongha tonglaimo wo, zaga krungha tonglaimo wo, saoh bai saoh wo tma ni chung bulai ye waihlai tongnai nangphi? Abo sentiment, abo dei khe naima jodi mind no tini yo chung proja rao Tuibi ya ong ha hing khe bo situation ong ya. Ro wo proja rao ni se dos. Ro wo jonota rao ni se dos. Asuh jan pran ri ye party ni baoh ye hing ye tong pho nini tma lab ong nai, nung jonota ni. Nung mai ya no sasnoi sujug subida. Himba nini praing thanng khe, nini thing yo loss phai khe, nini thing yo bodei khe ye nung dukho mai khe, sorkar kroi ong thanng khe, arphuh nung tma khe nai? Neta rao le gari kanai, neta rao le fan tola wo tongnai, nung khe bo nouhkchih yo tongnai. Are khe ma tongphi se, tini yo chung party ni bo ek borong haing sing khe, party no asuh ho, bodei khe ye tor ye samung tang haing sing khe, chung proja ongnai rao, chung jonogon ongnai rao, tini yo chung chini slái yo buka tre kroi kha bo ha wo. Abo ong mi tini yo chung jonota, public rao, am jonota rao tini yo chung si ya nai nang nai. Neta bai neta gbahlai ya ong ye tong haing sing khe, tini yo chung public rao gbahlai ye kma lab? Tre mungha kau, sorkar thanng wo phai ou. Skang phuh wo CPIM khenai rao pho bubagra no gbangma no kul ha. Emon ki brao sa ou, raja mungha se khe ya. Himba tini yo khe abo brao pho no bubagra bubagra hing ye phaiphi ha. Khnaih yo khe uchih ha tre mungha phaiphi khe, aro wo souhphi khe, tma saphi no? Tini yo Patal Koina no hor sao ye tongnai rao pho, khnaih yo Patal Koina ni loge pho ruhphreh thanngmai ou. Tini yo bubagra no thenthra thenthra sa ye tongnai rao pho, khnaih yo bubagra ni loge ruhphreh thanngmai ou. Rajniti ni kunu sthir de tong? Rajniti ni kunu sthir kroi. Nung pho, ang pho, joto se rajniti ni sthir kroi. Emon ki neta ni bsing yo pho se 100% thir khe mai ya. Ada ada brouh tong ou, himba are pho 100% thir khe mai ya. Chung nuh ha le koi, INPT yo tongnai rao, NCT yo tongnai rao, tre tre wo tongnai rao, neta ktor ktor hing ye phainai rao, tini yo sasaoh ni party no buphai khao ye se mama khe ha. Hing ou, sahka wo hingmai ou, do sacrifice khe mi hing ye. Not only sacrifice, there is many reason behind the sacrifice. Sacrifice ni uklau wo gbangma reason tong ou. Abo reason no pho chung mchiri nang nai se. Kau khe bo no keha ni baoh ye rajniti wo keha ni baoh ye sthir hing ye kroi. Bo no thoi ya ha ni hing ye kroi. Jora souhphai phuh wo je brouh no ang ktu tong pho, bung bai pal no ang ongphi nai nang. Skang phuh wo Congress wo tong phuh wo CPIM no ktunai rao no, uchih ha CPIM wo phai ye Congress no ma ktu phaiphi ou. CPIM wo tongnai rao no taoh uchih BJP yo phai ye CPIM no ma ktuphi ou. Taoh BJP tongnai rao no uchih ha Tipra Motha thanng ye BJP no ktuphi ou. Abo dei no ong nai. Rajniti ni basa, rajniti ni samung abo dei no ong nai. Himba abo no tui ye se tini chung aggressive mind la ye, bodei khe chung proja bai proja, jonogon bai jonogon bulai touhlai tong hai sing khe, tini yo chung no buka klái ou. Neta rao buka ya. Akhe neta rao bohok balai ya. Abo no chung chinta khe nai nang nai. Abo no chung uaingsouh nai nang nai. Phai di, abo no uaingsouh ye se tini yo chung kchang kchang khe ye bo Tripura ha wo santi sringkhola bai khe ye, discipline bai khe ye bo Tripura ha wo chung politics khe na. Gunda mafia ni politics no yak kar na. Abo ong khe se chini Tiprasa dopha ni bsing yo khasimungma nuh nai, tei sobbota nuh nai. Are hing ye ang joto no kau kchai ye bo thai thai ni kau samo.